أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Hazreti Osman radıyallahu anh'un zikrini beyan edeceğim. Birkaç hafta kadar devam edecek. Hazreti Osman radıyallahu anh hakkında ilk şunu hatırımızda tutmamız lazım. Kendisi Bedir Savaşı'na kendisi katılmadıydı. Hazreti Resulullah 8 eshabları Bedir sahabına katılmış gibi saymıştı. Mali ganimet malından onlara şanslı kimselere mal pay verdiydi. Bu da onlardan bir tanesidir. Şanslı kimselerden. Kendisinin adı Osman bin Affan bin Abbas bin Umayyah bin Abdüşşems bin Abdümanaf bin Kusay bin Kilab'dır. Böylece nesep silsilesi Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nesebiyle 5. nesilde Abdümanaf üzerinde birleşiyor. Hz. Osman'ın annesinin adı Arvaha bint Kureyz idi. Hz. Osman'ın ninesi Ümmü Hakim Beyza bint Abdülmuttalib idi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in babası Hz. Abdullah öz kardeşiydi, kız kardeşi. Bir rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in babası Hazreti Abdullah ve Hazreti Osman'ın ninesi Ümmü Hakim Beyza bint Abdülmuttalib aynı anda doğdular. Hazreti Osman'ın Arvaha bint Kureyş Hudeybiye'den sonra Müslüman oldu. Mekke'den hicret ederek Medine'ye geldi ve Hazreti Osman'ın hilafet devrinde ölünceye kadar Medine'de kaldı. Hazreti Osman'ın babası cahiliye zamanında vefat ettiydi. Hazreti Osman'ın künyesi hakkında deniliyor ki cahiliyede Hazreti Osman'ın künyesi Abu Amr idi. Rukayya bint Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile kendi oğlu Abdullah doğduğu zaman onunla alakalı olarak künyesi Abu Abdullah maruf oldu. İbn-i İshak'a göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızı Hazreti Rukayye'nin evliliğini Hazreti Osman ile yaptırdı. O da vefat etti. Bunun üzerine Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ikinci kızı Hazreti Rukayye'nin kız kardeşi Hazreti Ümmü Kulsum ile Hazreti Osman'ı evlendirdi. Bu yüzünden kendisine Zunnureyn dahi deniliyor. Şu dahi beyan edilmiştir ki Zunnureyn şu bakımdan deniliyordu ki her gece teheccüd namazında çok fazla Kur'an-ı Kerim'in tilavetini yapardı. Kur'an nurdur ve Kıyamul Leyl dahi nurdur. Onun için Zunnureyn oldu. Yani iki nur sahibi lakabıyla meşhur oldu. Bu da bir rivayet vardır.
Hazreti Osman'ın doğuşu konusunda doğru köle söze göre Hazreti Osman'ın Amul Fil'den sonra 6 sene sonra Mekke'de doğdu ve şu dahi denilmiştir ki Taif'te doğdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den aşağı yukarı 5 sene küçük idi. İslam kabulü hakkında şöyle beyan edilir. Yazid bin Numan rivayet eder, bir defa Hazreti Osman bin Affan ve Hazreti Talha bin Ubeydullah her ikisi Hazreti Zübeyir bin Avvam'ın arkasında çıktılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldiler. Resulullah her ikisine İslamiyet'in mesajını verdi ve Kur'an-ı Kerim okudu onlara ve İslamiyet'in hakları konusunda onlara anlattı ve Allah-u Teala tarafından verilen onurdan bahsetti. Bunun üzerine her ikisi Hazreti Osman ve Hazreti Talha mümin oldular ve kendisini doğruladılar. Sonra Hazreti Osman arz etti, ya Resulallah, ben daha demin Suriye'den geri döndüm. Laman ve Zarka adlı yerde biz konaklıyorduk. Ma'an Ürdün'ün güneyinde bir yer var, sınıra yakın, ve Zarka, bu da onunla birlikte bir şehirdir. Biz orada ona duraklamıştık ki biz uyuyorduk. Bir munadi ilan etti. Ey uyuyanlar uyanın. Şüphesiz Ahmet Mekke'de doğmuştur. Sonra biz geri geldik. Sizin hakkınızda duyduk. Hazreti Osman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Dar-ı Erkem'e gitmesinden önce eski Müslümanlardan birisiydi. İslam kabulünden sonra kendisine zulüm yapıldı. Musa bin Muhammed kendi babasından rivayet eder. Hazreti Osman bin Affan Müslüman olduğu zaman kendisinin amcası Hakim bin Ulas bin Umeyye kendisini yakaladı ve bağladı iplerle ve dedi ki sen atalarının dinini bırakarak yeni dini mi benimsiyorsun? Ben asla seni bırakmayacağım. Seni yeni dinini bırakmadıkça. Bunun üzerine Hazreti Osman dedi ki Allah adına yemin ediyorum ben asla onu bırakmayacağım ve ondan ayrılmayacağım. Hakim dine o kadar bağlılığını gördü, mecburen kendisini terk etti. Hazreti Rukayye'den ile evliliği şöyle beyan edilir. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberlik iddiasından önce Hazreti Rukayye'nin Ebu Lahab'ın oğlu Utba ile ve onun kız kardeşinin Ümmü Kulsum, Utba'nın kız kardeşi Utayba ile evlendirilmişlerdi. Suratul Lahab indiği zaman babası Ebu Lahab dedi ki eğer her ikiniz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızlarından ayrılmazsanız benimle alakanız kalmayacak. Bunları kesin. Onlar her ikisi evlenmeden önce her ikisine talak verdiler. Bundan sonra Hazreti Osman bin Affan Mekke'de Hazreti Rukayye ile evlendi ve onunla Habeşistan'a hicret etti. Hazreti Rukayye ve Hazreti Osman ikisi güzellik bakımından bir örnek idiler. Deniliyor ki Asana zavcane ra'ahuma insanun Rukayyetu ve zavcuha Osman, en güzel çift bir insanın gördüğü Hazreti Rukayye ve onun kocası Hazreti Osman'dır. Abdurrahman bin Osman karşıda rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi kızının evine geldi. O zaman Hazreti Osman'ın başını yıkıyordu. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kızım, Abu Abdullah ile iyi muamele yapmaya devam et. Şüphesiz benim eshablardan ahlak bakımından bana en fazla benzeyendir. İbn-i İshak diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü hicret olayından sonra gördü ki kendi eshabları sınanıyorlar
ve Allah-u Teala ile makam ve mertebe bakımından ve amcası Ebu Talib yüzünden afiyet içindeydi. Kendisi ve kendisi onlara yardım edemiyordu. Bir derece kadar emniyet huzurdaydı fakat zulüm, var olan zulüm hesaplar üzerinde onları durduramazdı. Bunun üzerine onlara dedi ki hesaplara, eğer Habeşistan'ın yüzüne, memleketine giderseniz orada öyle bir kral var ki onun yanında hiçbir kimseye zulüm yapılmaz ve o doğruluk yeridir. Sonunda Allah-u Teala size bu sınamadan sizi kurtaracak. İçinde bulunduğunuz bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesapları fitnenin korkusundan dolayı ve kendi dinleri vasıtasıyla Allah-u Teala'ya kaçmak için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanından Habeşistan'ın yüzüne yürüdüler. Bu İslamiyet'te olan ilk hicret idi. Habeşistan'a hicret edenler hesaplarda Hazreti Osman kendi karısı Hazreti Rukayye binti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte vardı. Zevcesiyle birlikte. Hazreti Enes rivayet eder. Hazreti Osman Habeşistan'a hicret için çıktı. Kendisiyle birlikte Hazreti Rukayye binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem dahi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ama haberi biraz geç geldi. Nereye gittiler, haber durumda nedirler? Dışarı çıkarak haberi bekliyordu her gün. Sonra bir kadın geldi ve kendisi ne haber verdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Hazreti Lut aleyhisselam'dan sonra Osman ilk kimsedir. Kendi ehliyle birlikte Allah-u Teala'nın yolunda hicret etmiştir. Beyan eder bir sahabi Hazreti Osman bin Affan Habeşistan ülkesine hicret etmek niyetinde bulunduğu zaman Hazreti Resulullah dedi ki Rukeyye'yi beraber götür. Düşünüyorum aranızdan birisi ötekine cesaret verecek. Birbirinize cesaret verirsiniz. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Esma binti Ebu Bakır'a buyurdu. Git ve her ikisinden haber getir. Gittiler. Nereye kadar gittiler? Durum nedir? Diş durumu. Hazreti Osman geri döndüğü zaman Hazreti Ebu Bakır dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanındaydı. O anlattı. Hazreti Osman bir eşek üzerinde bir Rukayye'yi alarak denize doğru çıkmıştır. Dedi ki ey Ebu Bakır, Hazreti Lut ve Hazreti İbrahim'den sonra ilk hicret edenler bunlardır. Eşek üzerinde semer koydular ve gittiler. Habeşistan'dan dönüşleri şöyle beyan edilmişler. İbn-i İshak diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hesapları hicret ettiler. Onlar öğrendiler ki Mekke'dekiler Müslüman oldular. Bunun üzerine muhacirler Mekke'ye geri döndüler. Mekke'ye yaklaştıkları zaman öğrendiler ki bu haber doğru değildi. Bunun üzerine gizli bir şekilde birisinin amanına girerek Mekke'ye girdiler. Onlardan bazıları öyleydi ki daha sonra Medine'ye hicret ettiler ve Bedir ve Uhud savaşlarına katıldılar Resulullah ile birlikte. Sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte. Ve bazı kimseler öyleydi ki kafirler onları Mekke'de durdurdular ve Bedir savaşına katılamadılar. Habeşistan'dan geldikten sonra Medine'de hicret edenlerden birisi Hazreti Osman ve onun karısı Hazreti Rukayye binti Resul zevcesi dahi vardı. Hazreti Osman Habeşistan'da birkaç sene kaldı. Bir yerde bu yazılıdır birkaç sene kaldı. Ondan sonra bazı eshablar Kureyş'in İslamiyet'in yanlış haberini alarak geri geldiler vatanına. Hazreti Osman dahi geri geldi. Buraya gelince haberlediler ki bu haber yanlıştır. Bunun üzerine bazı eshablar tekrar Habeşistan'a geri gittiler. Ve Hazreti Osman Mekke'de kaldı.
sonunda Medine hicreti söz konusu oldu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün eshablarına Medine hicret etmeyi emretti. Hazreti Osman dahi kendi ehliyle birlikte Medine'ye teşrif buyurdu. Bir rivayet şöyledir. Hazreti Osman tekrar Habeşistan'a hicret etti. Fakat siret kitaplarında Habeşistan'a ikinci hicretten bahsedilmemiştir. Hicreti Habeşistaniye'nin detayları Kutub Siret'te beyan edilmiştir. Aynen onu kabul etmiyorlar onu. Çünkü dirayeten bu mümkün değil. Hicreti Habeşistan'dan bahsederek Hz. Mirza Beşir Ahmed radıyallahu anh araştırmıştır. Beyan ediyor. Bir kısmını daha önce ben beyan etmiş bulunuyorum. Bazı eshabların zikri arasında burada da zikir gereklidir. Hz. Mirza Beşir Ahmed'in araştırması şudur. Müslümanların sıkıntısı sona erdiği zaman son merhale ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara buyurdu ki Habeşistan'a hicret etsinler. Ve dedi ki Habeşistan'ın kralı adildir ve insafı sever. Onun hükmünde birisine zulüm yapılmaz. Habeşistan'daki ülke İngiltere, Abisini yahut Etiyopya denilir. Kuzeyin batısındadır ve Suudi Arabistan'a mukabildir. Ve arada Kızıl Deniz'den sonra başka bir ülke yoktur. O devirde Habeşistan'da Hristiyan bir hükümet vardı kuvvetli. Ve oranın kralı Necaşi idi. Hala oranın kralı bu isimle isimlendiriliyor. Hz. Mirza Beşir Ahmed yazdığı zaman Habeşistan ile birlikte Arap'ın ticari ilişkileri vardı. Ve o günlerde Habeşistan'ın başkenti Uksum idi. Şu anda Adva şehrine yakındır. Ve hala kutsal bir şehir şeklinde vardır. Uksum o günlerde kuvvetli bir merkez idi. Ve Necaşi'nin kişisel adı As'ama idi. Adil, açık ve kuvvetli bir kral idi. Müslümanların sıkıntısı son hadde varınca Resulullah buyurdu ki kimin elinde mümkünse Habeşistan'a hicret etsinler. Resulullah'ın buyurması üzerine Recep 5 Hicri'de 11 erkek ve 4 kadın hicret ettiler Habeşistan'a. Onlardan bazı isimler şöyledir. Hazreti Osman bin Affan, onun zevcesi Rukayye binti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin Al-Avam, Abu Huzeyfa bin Utba, Osman bin Mazun, Musab bin Umer, Abu Salma bin Abdülasad ve zevcesi Ümmü Salama. Hz. Mirza Beşir Ahmed diyor ki çok tuhaftır. Bu ilk muhacirlerde öyle kimseler vardı ki Kureyş'in kuvvetli kabilelerinden idiler bunlar. Ve zayıf kimseler azdır bunlarda. Bunlardan iki şey öğreniliyor. Birincisi şu ki kuvvetli kabilelerden olanlar dahi Kureyş'in zulümlerinden korunmuş değil idiler. İkincisi şu ki zayıf kimseler, mesela köleler öyle zayıf idiler ki hicret gücüne sahip değil idiler. Bazı muhacirler güneye hicret ederek Şuayb'e gittiler. O devin Arap'ın bir limanı vardı. Ticaret bir gemisini buldu. Habeşistan'a gitmek üzereydi. Bunlar ona bindiler. Ve gemi çıktı. Mekke Kureyşlileri onların hicretini öğrendiler. Çok öfkelendiler. Bizim elimizden av çıkmış oldu. Muhacirlerin arkasından gittiler. Fakat oraya gittiler. Limana gemi çıkmış idi. Onun için eli boş geri döndüler. Habeşistan'a giderek Müslümanlar orada emniyet içinde kaldılar ve Kureyş'in zulmünden kurtuldular. Ancak
Bazı tarih yazarlarının beyan ettiği gibi daha muhacirler daha fazla zaman olmamıştı Beşistan'da ki bir şaya onlara ulaştı ki bütün Mekke'dekiler Müslüman oldular. Mekke'de emniyet vardır. Bunun neticesi şu oldu ki muhacirlerin çoğu düşünmeden geri döndüler. Mekke'ye yaklaştıkları zaman öğrendiler ki bu haber yanlış değil, doğru değildi. Şimdi musibete baş başaydılar. Sonunda bazı kimseler geri döndüler. Bazı kimseler gizli gizli bir şekilde kuvvetli bir şahsın himayesiyle Mekke'ye girdiler. Bu Şevval 5 Hicri olayıdır. Yani hicret ve muhacirlerin dönüş arasında 2,5 ay vardır. Gerçekten bu şaya yanlış idi. Muhacirleri geri getirmek için Kureyş onu meşhur etmiş olabilirler. Dikkatli bakılırsa bütün bu hikaye yanlış gibi görünüyor. Fakat eğer doğru kabul edilirse mümkündür ki bunun delilinde bazı hadiste beyan edilen olayı olabilir. Hazreti Osman birkaç sene kaldı diye rivayet var. O rivayet yanlış çıkıyor. Eğer bu doğru kabul edilirse. Eğer o yanlış denilirse o zaman 2-3 ay 4 ay oluyor. Her neyse Hz. Mirza Beşir Ahmet'in araştırması şudur ki bu doğru değil diyor ki eğer doğru kabul edilirse mümkündür ki bunun derinliğinde bir olay olsun ki bazı hadislerde vardır o. O da nasıl Buhari'de vardır. Şudur. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'da Necm suresinin ayetlerini okudu. O zaman orada bazı reis kafirleri dahi vardı. Ve Müslümanlar dahi vardı. Sureyi bitirince secde etti. Bütün Müslümanlar ve kafirler dahi secdeye girdiler kendisiyle birlikte. Her neyse kafirlerin secdesinin sebebi beyan edilmemiştir hadislerde. Fakat öğreniliyor ki Resulullah etkileyici bir şekilde Allah'ın ayetlerini okudu. Bu ayetler de öyleydi ki orada özellikle Allah-u Teala'nın tek oluşu ve onun kudretini ve cebrutinden akıcı bir şekilde beyan edilmişti ve onun minnetleri hatırlatılmıştı ve sonra celal dolu bir kelam ile Kureyş uyarılmışlardı. Eğer yaramazlıklarından vazgeçmezlerse onların durumu da aynı olacak da önceki kavimlerin nasıl olduysa onlar Allah-u Teala'nın peygamberlerini yalanladılar. Sonra emredildi ki gelin ve Allah-u Teala'nın önüne secde edin. Ve bu ayetlerin tilavetinden sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bütün Müslümanlar hemen secdeye kapandılar. Bu manzaranın o kadar etkileyici bir etkisi vardı Kureyş üzerinde. Onlar çaresiz kalarak Müslümanlarla birlikte secdeye kapandılar. Ve bu hayret edilemez bu durumda bu gibi durum olabilir. Birçok defa insanın kalbi korkuya giriyor ve bu gibi hareket yapmış oluyor. O da onun dinine aykırı oluyor bu. İnanarak yapması değil, insan çaresiz kalır. Bazen nagehani insan Allah Allah yahut Ram Ram der. Ben de bazı kimselere sordum, derler ki evet doğrudur bu. Biz Allah'a inanmıyoruz. Öyle bir tehlike durumu olursa çaresiz kalarak ağızdan Allah ismini çıkmış oluyor. Her neyse Kureyş ateist değil idiler. Onlar Allah-u Teala'ya inanıyorlardı en azından. Bu celal dolu kelamın okumundan sonra Müslümanlar hemen secdeye kapandılar. Öyle sahirane etkisi oldu ki Kureyşler dahi hemen çaresiz kalarak secdeye kapandılar. Fakat öyle bir etki genellikle gelip geçici olur. Ve insan daha sonra aslına geri döner. Burada dahi aynısı oldu. Ve secdeden kalkarak Kureyşler aynı idiler, muahhid olmadılar. Her neyse bu bir olaydır.
sahih hadislerden ispat edilmiştir. Eğer Habeşistan'ın muhacirlerinin geri dönüşü haberi doğruysa inanılıyor ki bu olaydan sonra Kureyşler muhacirlerin geri gelmesi için zaten çırpınıyorlardı. Bu işlerini öne sürerek kendileri meşhur etmiş olabilir ki Kureyş Müslüman oldular. Şimdi Müslümanlar için Mekke'de emniyet vardır. Habeşistan'daki muhacirler bunu öğrenince çok mutlu oldular ve hemen geri geldiler. Fakat Mekke'ye yaklaştıkları zaman gerçeği öğrendiler. Bunun üzerine bazı kimseler gizli gizli ve bazı kimseler güçlü bir kimsenin etkisi altında bir reisin, Kureyş reisinin korumasına girerek geri geldiler ve bazı kimseler geri döndüler. Kureyş'in Müslümanların oluşunun bir anlamı var idiyse yalnız şu kadar idi ki Necm suresinin okunmasında sonra tilavet etmek Allah bilir. Muhacirler Habeşistan'a eğer geri geldilerse de onlardan bazıları geri gittiler. Kureyşler kendi eziyetlerinde daha da kuvvetleniyorlardı ve zulümlere çoğalıyordu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğu üzerine gizli gizli olarak hicreti hazırlandılar hicret için. Ve fırsat olarak çıktılar oradan. Bu hicret olayı öyle başladı ki Habeşistan'ın muhacirlerin sayısı 101'e ulaştı. 11 kadın vardı onlarda ve Mekke'de Resulullah'ın yanında kaç Müslüman kaldılar. Bu hicretleri Habeşistan'a saniye diyorlar. İkinci hicret. Sonra Hz. Mirza Beşir Ahmet kendi bir analizesini ileri sürüyor. Başka bir şey var diyor. Muhacirlerin olayını şüphe düşürüyor. O da şu ki tarihte hicreti Habeşistan'ın başlangıcı Recep 5 Hicri ve Ramazan 5 Hicri beyan edilmiştir. Tarihte şu beyan edilmiştir ki bu şaya yüzünden muhacirler Şevval 5 Hicri'de geri döndüler. Ya başlangıcı yalnız 2-3 ay orada kaldılar. Eğer secdenin tarihinden sayarsak bu olay yalnız bir ay oluyor. Şimdi o zamanın durumundan göre bu asla mümkün değil. Mekke ve Habeşistan arasında o kısa zamanda 3 yolculuk yapılmış olabilsin. İlk olarak Müslümanlardan Habeşistan'a gitsinler. Ondan sonra birisi Kureyş'in Müslüman oluşu haberini getirsin. Sonra Müslümanlar Habeşistan'a geri dönsünler. Bu 3 yolculuğunu tamamlamak için bunlar fazladır. Hazırlıkları yapmak lazım olur. Bu küçük zamanda mümkün değildi bu. Ve bundan daha fazla şu gayri mümkün idi ki secde zamanından başlayarak muhacirlerin geri dönüşü kadar bu 2 yolculuk yapılmış olsun. Çünkü o zaman Mekke'den Habeşistan'a gitmek için önce kuzeye gitmek lazım. Kuzey, güney. Sonra oradan bir gemi her zaman olmuyordu. Denizi geçerek Afrika'ya gitmek gerekiyordu ve ondan sonra Habeşistan'ın başkentine Oksum'a kadar yol kat etme gerekliydi. Ve o günün yolculuk zamandan bu gibi yolculuk dahi en azından 1,5-2 aydan az zamanda yapılamaz. Demek ki bu tamamen bu olay yanlış oluyor. Eğer bir anlam var idiyse de şüphesiz bundan fazla değildi ki beyan edilmiştir daha yukarıda. Vallahu alem bis sevab. Allah bilir. Her neyse onun her ne sebebi olursa olsun belli bir müddet sonra Hazreti Osman Habeşistan'a geri döndü. Ve Hazreti Osman'ın Medine hicret ve muakkatın zikri şöyledir. Muhammed bin Cafer bin Zübeyir'den rivayet vardır. Hazreti Osman Mekke'den Medine'ye hicret etti. Benu Necar kabilesinde Hazreti Hasan bin Sabit, Hazreti Avs bin Sabit'in evinde kaldı. Musa bin Muhammed kendi babasından rivayet eder.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman ve Hazreti Abdurrahman bin Avf arasında kardeşlik muvakat yaptırdıydı. Bir rivayete göre Hazreti Şeddad bin Avs'un babası Hazreti Avs bin Sabit ve Hazreti Osman arasında kardeşlik yaptı Resulullah muvakat. Ve şu dahi deniliyor ki Hazreti Ebu Ubada Sa'd bin Osman Zoraki'den Hazreti Osman onunla kardeş oldu. Bir rivayete göre Hazreti Osman'ın kardeşliği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisiyle birlikte yaptırdıydı. Tabkat-ı Kubra'da yazılıdır. İbn-i Labiba beyan eder. Hazreti Osman sınırlandı. Düşmanlar kendisini her taraftan çevrelediler. Baktı Resulullah Hazreti Osman, Talha var mı aranızda? Dediler ki evet var. Ona dedi ki Allah adına yemin ederek söylüyorum. Talha'ya sordu. Biliyor musunuz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhacir ve Ensar arasında kardeşlik yaptırdıydı. O zaman kendisiyle birlikte beni kardeş yaptıydı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'ı kendisiyle birlikte kardeş yaptıydı. Bunun üzerine Hazreti Talha dedi ki vallah bu doğrudur. Bunun üzerine Hazreti Talha'ya soruldu. Bu halifler vardı. Osman'ın evini çağırmış olan sordular. Ne yaptın sen? Hazreti Talha cesaretli bir şekilde cevap verdi ki Hazreti Osman bana yemin ettirerek sordu. Ve sorduğu şey benim gözlerimin önündeydi. Ben şehadet etmez miydim? Ben yalan söyleyemezdim. Muhalefetiniz varsa yapın. Hazreti Rukayye'nin vefatı ve Hazreti Ümmü Kulsum ile evliliği şöyle beyan edilir. Abdullah bin Muknif bin Harsan Sari beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Bedir gazvesi için yola çıktığı zaman Hazreti Osman'ı kendi kızının yanına bıraktı. O hastaydı ve o gün vefat etti. Hazreti Zeyd bin Harisa Medine'ye zafer müjdesini getirdiği zaman Allah-u Teala Resulullah'a zafer verdiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman için Bedir'in malından, mal ganimetinden pay verdi. Ve Bedir'e katılanlara eşit olarak pay verdi kendisine. Hazreti Rukayye'nin vefatından sonra Hazreti Osman bin Affan'a ile Hazreti Sahibzade Ümmü Kulsum'u evlendirdi. Hazreti Ebu Hureyre'den rivayet var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'dan caminin kapısında görüştü ve dedi ki Osman bu Cibril'dir. Bana haber verdi. Allah-u Teala Ümmü Kulsum'un nikahını Rukayye ne kadar mihir hakkıyla ve senin iyi davranışıyla göre seninle yaptırmıştır. İkinci kızını da Allah-u Teala dedi ki Hazreti Osman ile evlendirin. Hazreti Ayşe beyan etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Kulsum'un evliliğini Osman ile yaptığı zaman Hazreti Ümmü Emine dedi ki benim kızım Ümmü Kulsum'u hazırlayarak Osman'ın evine bırak ve kullan. Aynısını yaptı Resulullah. 3 gün sonra Hazreti Ümmü Kulsum'un yanına geldi ve dedi ki ey benim sevgili kızım kocanı nasıl buldun? Ümmü Kulsum dedi ki en iyi kocadır o. Hazreti Ümmü Kulsum Hazreti Osman'ın evinde 9 Hicri'ye kadar kaldı. Ondan sonra hastalanarak vefat etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazını kıldırdı. Ve onun mezarının yanında oturdu. Hazreti Enes beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Kulsum'un mezarının yanında öyle durumda oturduğunu gördü ki kendi gözlerinde yaşlar vardı. Buhari'nin bir rivayetinde bu olay şöyle beyan edilmiştir. Halal Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh'dan beyan etmiştir. Diyor ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızının cenazesinde vardık. Dedi ki Resulullah onun mezarının yanında oturuyordu. Ve gördüm ki gözleri yaşlar akıtıyordu.
bir rivayet vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ümmü Kulsum'un vefatı üzerine buyurdu. Eğer benim üçüncü bir kızım dahi olsaydı onu dahi Osman ile evlendirirdim. Hazreti İbni Abbas beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir yerden geçti ve baktı ki Hazreti Osman orada oturuyor. Hazreti Ümmü Kulsum binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem'in vefatı için üzüntüyle ağlıyordu. Resulullah birlikte kendi her ikisi dostu yani Hazreti Ebu Bakır ve Hazreti Ömer dahi vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Ey Osman niye ağlıyorsun? Hazreti Osman arz etti. Ey Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ben şu sebepten dolayı ağlıyorum. Sizinle benim damatlık ilişkim bitti. Her iki kız vefat etti. Dedi ki ağlama. Allah adına yemin ediyorum ki onun kabze kudretinde benim canım vardı. Benim 100 kızım olsaydı teker teker elseydiler ben her birisinden sonra ötekini seninle evlendirirdim. Sonunda 100'den hiçbirisi baki kalmazdı. Bu sevgi ifadesiydi. Her iki taraftan olabilir. Hazreti Osman'ın saadetidir. Resulullah ile alaka Resulullah dedi ki bu alaka ilişkimiz vardır. Geri kalan zikri inşallah gelecekte olacak. Her cümlede ben söylüyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Duanıza Pakistan'ın insanları için, Ahmediler için dua etmeye devam edin. Muhalifler kendileri tarafından kendi düşüncelerinde daireyi daraltıyorlar. Fakat onlar bilmiyorlar ki Allah-u Teala vardır. Onun kaderi dahi kuvvetlidir. Ve onun dairesi dahi bunun üzerine daralıyor. Ve onun o daraldığı zaman kimse kaçamaz. Allah-u Teala bunlara akıl versin. Ve bunlar hala akıllı kullansınlar. İnsaftan yana olsunlar. Ve sebepsiz olarak zulümden geri geçsinler. El Cezayir insanlar için dua edin. Onların imanı selamet kalsın. Bazı diğer başka yerlerde dahi Ahmedilerin muhalefeti çok fazladır. Allah Teala her yerde her Ahmedi'yi her bakımdan korusun. Namazlardan sonra ben cenaze kıldıracağım, gayb cenazeleri. Onun zikrini dahi şurada yapayım. Birincisi Mevlana Sultan Mahmud Enver Bey, Nazır İslah Irşad Merkeziye ve İslah Irşad Nazır Hidmet-i Dervişan ve Nazır İslah Irşad Riştanata dahi kaldı. 11 Ocak günü Rabbata 88 yaşında vefat etti. İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Onun babasının adı Çodri Muhammedin idi. Annesinin adı Rahmet Bibi idi. Babası 1928 senesinde ikinci halifenin eli üzerinde biat ederek cemaate girdi. Hazreti Mevlana Sultan Mahmud Enver tek oğluydu. Orta okula kadar tahsil gördükten sonra vakfederek Madrasa Ahmediye Kadiyan'a girdi. Pakistan'dan sonra Ahmednagar'da Camia'ya gitti. Orada 1952 senesinde Mevlevi Fazıl yaptı. Ve Nisan 1950'sinde camiadan şahit diplomasını aldı. Evliliği Mahmuda Şevkat Hanım ile Çodri Sabuddin ile evlendi. Kızı Mevlana Celaluddin Şems nikahını kıydı. 1960 senesinde Jalsa Sarana zamanında evladı arasında 4 oğul ve 2 kız vardır. Bir oğul Hasan Mahmud Vakfe Zindagi'dir Rabbah ta. Tarik-i Cidid'in bürolarında çalışıyor. Mevlana Bey'in ilk olarak görevlendirdiği Gujarat'ta. Murabbi olarak değişik şehirlerde görev yaptı. 1974'den 78'e kadar Gana'da dahi kaldı. Ben dahi oradaydım o zaman. Ben gördüm ki çok orada hizmet etti.
1982'den 83'e kadar Sekreteri Meclis Karpardaz kaldı. Sonra Sadr Meclis Karpardaz oldu 82 senesinde. 1983'ten 98 sene kadar Nazır İslah Irşad Merkeziye kaldı. Ondan sonra 2011 senesinde Nazır Hizmet-i Dervişhan. Sonra 2000'den 17'ye kadar Nazır Rişta Nata kaldı. Hastalık yüzünden 2017'sinde emekliye ayrıldı. Hastalık yüzünden. Tebliğ ve insanlarla konuşma yeteneği çoktu. Birçok olay vardır. Değişik mesleklere sahip olan kimselerle ve ulemalarla ihtilafi konularda nasıl konuşurdu? Kuvvetli delil ileri sürerdi. Çok iyi konuşmacıydı söylediğim gibi. Dinleyicileri çekerdi dikkatlerini. Murabbiler, kendisiyle birlikte çalışanlar yazıyorlar. Bizi beraber yürütürdü. Her kez onu yazdı. Çok şefkat gösterirdi. Kendisi teheccüd ve ibadet yapan biriydi. Murabbilere özellikle teheccüd ve ibadeti nasihat ederdi. Hilafeti vefa ve itaat ilişkisi vardı olağanüstü bir şekilde. Bela dahi oldu, iptila 4. hilafet zamanında kısa bir şekilde, fakat kamil itaat ile o devri geçirdi ve işi yaptı. Başkasının emri altında dedi ki siz nazır idiniz, şimdi nazır yerine başka bir nazırın altında çalışıyorsun. Dedi ki murabbiler dahi yazdılar, bir kızı dahi yazdı. Halife daha iyi biliyor. Nerede ihtiyacı var ben vakfettim. İster bana süpürge versinler, ben süpürücü olacağım. Halife Bakır'ın emri olursa ve Allah-u Teala durumunu düzeltti ve kamil vefa örneğini zannederim bir renk buldu ve tekrar Sadr Ahmediye'nin üyesi oldu ve nazır oldu. Her nerede kaldıysa Amir ile birlikte itaat ederdi. Karachi'de ve diğer yerlerde dahi. Allah-u Teala kendisini mağfiret eylesin, merhamet eylesin. Evladını dahi onun iyiliklerini cari tutmayı nasip etsin. Kendisi bazı bilgisel işler de yapmıştır ya kitaplar yazmıştır. Bir eser var, Kelime-i Tayyibe'nin yüceliği, Ahmedi'nin tanınımı. Başka bir kitap Allah Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim ve Hane-i Kabe, Beytullah. Sonra bir eser var, Cemaat-i Enbiya'nın sayısının meselesi. Sonra Nefaz-ı Şeriye'nin başarısızlığı nedendir, sebepleri ne? Sonra bir kitap var, Temhin-i Risaletin cezası. Her neyse bunun bilgisel işlerde yapmıştır. Söylediğim gibi çok iyi iş yapan birisiydi. Allah-u Teala merhamet eylesin ve mağfiret eylesin. İkinci cenaze Maulana Muhammed Umar, Sabık Nazır İslah Irşad Merkeziye Kadiyan, P.K. İbrahim'in oğluydu. 21 Ocak günü vefat etti 87 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum Kerala'dan idi. Babası İbrahim Kuti idi. Cemaatin en büyük muhaliflerinden birisiydi. Mevlana Bey'in doğuşundan 10 sene önce ticaret için Bombay şehrine gitti ve orada birçok Ahmediler vardı o zaman ticarete. Bombay'de Mevla Bar'ın bazı Ahmedileri ile görüştüler. Ve Ahmediye inançları konusunda fikir de ittihatisinde bulundular ve 1924 senesinde ikinci halife Bombay'e gittiği zaman Hz. Emirül Müminin Ali üzerinde biat ederek cemaate katıldı. Daha sonra Kadiyan'da dahi ticaret yaptı.
Mevlana Umar Bey 1954 senesinde Kadiyan'a geldi. Mülkenin ayrılış kurulduktan sonra medrese kurulmuştu. 1955 senesinde medreseye girdi ve 61 senesinde Medrese Ahmediye ve Punjab Üniversitesi'nden Mevlevi Fazıl olduktan sonra bir sene için medresede hoca oldu. Öğrencilik zamanında Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın dostu Hz. Bay Abdurrahman Kadiyani'nin isteği üzerine merhum bir sene kadar her gün sabahleyin onun evine giderek Kur'an-ı Kerim okurdu. 1962 senesinde hizmet etti. Hindistan'ın büyük şehirlerinde işi yaptı ve çok başarılı bir müballik idi. Tebliğ celsalarında münazara yadgire katıldı. 4. halifenin direktifinde kombatörün münazarasında 9 gün devam etti. Mevlana Dost Muhammed Şahid ve merkezden temsilcili Hafız Muzaffer dahi gittiydi. Özellikle onlarla birlikte çok önemli işi yaptı. 4. halife bir yerde onun işini methederek dedi ki bazı cemaatlerde bir tek kişi var ki bütün yük taşır ve tercümeler yaparak onu yayınlar. Yani hutbelerin tercümesini yaparak hemen. Ve öyle cemaatlerde Allah-u Teala'nın lütfuyla ilerleme vardır. Hemen hutbeyi ele geçiriyor ve cemaat ne olduğunu öğreniyor. Kuzey Hindistan'da öyle bir cemaat vardır. Urduca bilmeyen cemaatler. Orada bizim Mevlevi Muhammed Umar Muballik vardır. Allah-u Teala ona bir cünun vermiştir. Büyük kulak geldi ses ve hemen tercüme yaparak hemen bütün cemaatlere ulaştırdı. Çok çaba ile bu iş yapardı. Bir seneye kadar Filistin'de dahi hizmet etti. Bu saadete dahi nail oldu. Kur'an-ı Kerim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok kitabını ve Risalelerin Malayalam ve Tamil tercümesiyle tercüme yaptı. 2007 senesinde Nazır İsrar Şad olarak görevlendirildim. Sonra Additional Nazır İşra Talimul Kur'an ve Vakf-ı Arzi yaptıydım. Sonra Naib Nazır Ala dahi görev yaptı. Çok güzel bir şekilde bütün hizmetlerini yaptı. Madde Ahmediye'den çıktıktan sonra tam olarak 53 senesinde cemaatimize hizmet etti. 4 kız ve damat veya torun çoktur. Torunların oğulları, kızları dahi vardır. Cemaat yolculuk esnasında dahi cemaat işlerinde, tercüme işlerinde meşgul olurdu. Yolculuklar arasında dahi. Sri Lanka'nın nasyonal prezidenti yazıyor. Sri Lanka cemaatinin tarihi Ahmediye'nin de korunmuş olacak o devir. 3. halifenin liderliğinde Hz. Mevlana ilk olarak merkezi müballik olarak burada görev yaptı 1978 senesinde. Olağanüstü bir şeyin içinde manevi bir coşkuyla değişiklik gördük cemaat içinde biz. Mevlana merhum onun çok hizmetleri var orada. 1994 senesinde Colombo şehrinde Ramkanişra'nın salonunda bir konuşması oldu. Dinlemek için 400 kişiden daha fazla insan vardı. Özellikle bu Ramkrishna ülkesinin başkanı ve Hindu kültürünün bakanı Honorable Devraj Mevlana Mevmun konuşmasını dinleyerek vecd içinde kaldı ve çok methetti. Çünkü o konuşmada Mevlana Gita ile mantar okuyarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu kanıtlamıştı. Onun için onun tarihsel kitabı hala orada makbuldur. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın 4 kitabı Tamil olarak tercüme yaptı ve değişik konularda 7 tercüme yazdı. Tamil Nadu'da cemaat mecmuası Samerdana cari etti. Uzun zamana kadar oradan diğer eyaletlere dahi gönderdi.
yayınladı oradan bu dergiyi. Allah-u Teala merhumu mağfiret eylesin ve derecelerini yükseltsin. Evladına dahi kamil vefa ile cemaate alaka tutmayı, kurmayı nasip eylesin. Bundan sonraki cenaze Habib Ahmet murabbidir. Muhammed İsmail Factory Area Rabba'nın oğluydu. 25 Aralık günü kalp krizi geçirerek 64 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1979 senesinde camiadan şahit oldu. Sonra Pakistan'ın değişik illerinde görev yaptı. 1979'dan 89'dan 2003 seneye kadar Nijerya'da hizmet etti. Bu arada Eylül 1998'den Nijerya'nın amir ve misyoner incharge kaldı. Kibarlık ile hizmet ederdi. Terbiye işlerinde dahi çok iyi bir şekilde iş yapardı. Karısı dışında 3 kız ve 2 oğul bırakmıştır. Allah-u Teala kendisine mağfiret eylesin. Amin. Ve onun da evladını dahi vefa ile cemaat-i alaka tutmayı nasip eylesin. Bundan sonraki cenaze Bedrüzzaman Bey'in cenazesidir. Belli bir müddet zamanı vakalat-ı mal UK'da çalışıyordu. 3 Ocak günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Çok ihlas sahibi ve çalışkan bir zat idi. 1944 senesinde Amritsar'da doğdu. Doğuştan itibaren Ahmediydi. Damal Ahmediye Kaid Zila Koyta görevini yaptı. Sonra Ansarullah Balochistan nazımı kaldı. 1986 senesinde cemaat duruşması oldu. Orada esiri Rahimahullah kaldı. Ve 1995 seneden 99'a kadar Rabbat'a görev yaptı. Londra'ya geldi. Rakim Press'te ve daha sonra 17 sene vakalat-ı mal, additional vakalat-ı mal Londra'da görev yaptı. Allah-u Teala kendisini mağfiret eylesin. Bundan sonraki cenaze Mansur Ahmet Tasir Bey'in cenazesidir. Vali Muhammed Ahmed Naim Murabbi silsilenin oğluydu. Ve Şoba İhtisab Nezarat-ı Murama Rabba'da görevliydi. Londra'da baba oğluna geldiydi ki 30 Kasım günü 70 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 25 sene din hizmeti için yaptığı değişik bürolarda hizmet etmek nasip oldu kendisine. Çok şefik bir zat idi. Hilafeti çok severdi. Diğerlere dahi nasihat ederdi. Tam bütün meseleleri hallederdi. Zor meseleler kendisine verilirdi. Bazen her ikisi öfkelenerek gelirlerdi. Fakat kendi sevgisiyle onun öfkeleri dinerdi, kendisi kontrol ederdi ve muameleyi hallederdi. Cemaat hizmeti o kadar vardı hissi ki karısı yazdı. Doktor Fariha kızı Mansur'un velima daveti vardı. O gün sabahleyin hazırlayarak büroya gitmek için çıktı. Karısı dedi ki bugün evlilik var. Bugün gitmeyin. Dedi ki 2 saat 2'de var ziyafet. Zamanı niye ayıracağım? Ben saat 2'de geri döneceğim. Herkese saygı gösterirdi. Bir konuda ihtilaf olursa edeb bir bakardı ve daima kendi fikrini ileri sürerdi. Karısı Rakşinda Hanım 2 oğul ve 2 kız bırakmıştır. Allah-u Teala mağfiret eylesin kendisini. Çocukluğundan beri ben tanıyorum. Benimle beraber öğrenciydi. Daima ben gördüm. Çok uysallık vardı ve gülür yüzlüydü. Hiçbir zaman öfkelenmedi, hiç kavga etmezdi ve aynısı sonuna kadar devam etti bu. İnsanlar arasında barış yaptırmak için çok önemli rol oynardı. Bundan sonraki cenaze Doktor İbrahim Mwanga Tanzanya'nın 9 Aralık günü 73 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
tıp şubesinde üniversite Uganda'ya girdi. Ve Allah-u Teala lütfuyla East Afrika'nın ilk lokal Ahmedi olma niteliğini elde etti. Gençliğinde biat ettiydi. Okul zamanından beri din işlerine katılırdı. İslam ulemalarından yapılan itirazlar konusunda bilgi edinmek istedi ve o günlerde muballik Şeyh Abu Talib Sandi ile görüştü. Kendisi akrabasıydı. Onlardan bu itirazlar konusunda konuştu. Fikir teatisinde bulundu. Bunların cevabını vermekle kalmayıp cemaatin tarafından Swahili tercüme Kur'an ve diğer kitapları dahi gösterdi. Bunları okuduktan sonra biat etti doktor bey. Allah-u Teala'nın lütfuyla biatine sonuna kadar bağlı kaldı. Her insana İslam Ahmediyetin mesajını verirdi. Tebliğ için bir coşku vardı kalbinde. Onun için Ahmediler ve gayri Ahmedilere de çok tanınırdı. Çantasında Ahmedi eserlerini götürürdü ve satardı. İnsanlar sordular ki siz doktorsunuz, burada kitapla satıyorsunuz. Çok güler yüzlü olarak derdi ki ben hastanedeyken bedeni tedavi ediyorum. Şu anda ben ruhu tedavi ediyorum. Her ikisi birbirinden ayrılamaz. Birisi göz ardı edilemez. Hilafeti çok severdi. Çocuklarını İslami şekilde onları yetiştirdi. Evde çocuklarla birlikte namaz okurdu. Bir kitaphane vardı evde. Diğer kitaplarla birlikte cemaat kitapları dahi oradaydı. Kendi evladının Ahmedi diyete İslam üzerinde kalma için dua ederdi ve diğerlere dua etmelerini söylerdi. Cemaate bağlıydı. Bütün çocukları dahi nizam cemaatine bağlıdırlar. Babaları gibi iyi tabiata sahiptirler. Allah-u Teala kendisini onlara babasının dualarının tamamlasınlar ve doktor beye Allah-u Teala mağfiret eylesin. Allah-u Teala derecelerini yükselsin. Bunda sonraki cenaze Sugra Hanım Din Muhammed Nangli Derviş Kadiyan'ın eşidir. 85 yaşında vefat etti. İnne lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahibi ki Muhammed Ramazan radıyallahu anh'ın kızıydı. Namazlara bağlı, teheccüdü kaçırmaz, misafirperver, sabır ve şakir, çalışkan, birçok iyiliklere sahip bir bayan idi. Hilafeti çok severdi. Birkaç seneye kadar Lajna-i Mala'da sekreter olarak halk hizmetinde bulundu. Musiye idi. 2 oğul ve 2 kız bırakmıştır. Bir oğlu 40 yaşına kadar hizmet etmek nasip oldu. Beşiruddin Bey. İkinci oğul Muniruddin şu anda Kadiyan'da hizmet ediyor. Allah-u Teala merhumeyi mağfiret eylesin ve merhamet eylesin. Evladına dahi onun iyiliklerine göre amel etmeyi nasip eylesin. Bundan sonra zikrin Çevdiri Kerametullah 26 Aralık günü 95 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabesi Hazreti Çevdiri Şadin Afgatiyala'nın torunuydu. Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Siyalkot'a gelmesi üzerine biat ettiydi. Merhum çok uysal, seven, fakirleri seven, muhtaçlara bakan, her bakımda Allah-u Teala şükreden birisiydi. İhlas sahibi bir kimseydi. Onun oğlu yazıyor. Misafirperverlik vasfı çoktu bunda. Ve özel olarak belli olurdu. Vakfine zindagi tur olarak Medine gelirlerdi. Geldikleri zaman. Sind eyaletinde. Furkan Force'a dahi hizmet etti. 1983'ten 2018 seneye kadar Al-Fadıl International bürosunda gönüllü olarak görev yaptı. Evliliğini daima cemaat fonksiyonu için verdiydi. Evinde bir namaz merkezi kurduydu. Kızları vardır.
hizmet ediyorlar. Oğlu dahi hizmet ediyor cemaate. Torunlardan bir torun Nevad Ahmet İngiltere'de murabbidir. Allah-u Teala merhum mağfiret eylesin ve evladını dahi neslini dahi onun iyiliklerini cari tutmayı nasip etsin. Bundan sonraki cenaze Çaudhry Munawwar Ahmed Khalid'in cenazesidir Almanya. 20 Ağustos günü 85 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhum Nizam-ı Cemaati ile derin alakası vardı. Tebliğ ve terbiye işlerine katılırdı. Almanya'da değişik zamanlarda sadr ve genel sekreter olarak hizmet etti. Ansarullah'ın dahi hizmet etti. Değişik görevlerde bulundu. Bunun dışında Pakistan'dayken Tehrik-i Cedid'in tarlasında menajer olarak görev yaptı. Hilafeti çok severdi. Musi idi. Karısı dışında 5 oğul ve 6 kız bırakmıştır. Bundan sonraki zikir Nasira Hanım, Muhammed Sadık Mahmud'un karısı, Bangladeş'in emekli murabbinin karısı 27-28 Kasım günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Merhume Moli Muhammed Sahib Nasyonel Amir'in kızıydı. Namaza bağlı, misafir ve perver ve iyi bir bayan idi. Ramazan'da Kur'an-ı Kerim'i çok okurdu. Bitirirdi. Bunun dışında birçok iyiliklere sahibiydi. Allah-u Teala merhumeye mağfiret eylesin. Amin. Bundan sonraki zikir Rafiuddin Bhatt 6 Aralık günü vefat etti. 92 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hazreti Mevli Khairuddin Sahabi Mesih Madri Aleyhisselam'ın oğluydu. Allah-u Teala'nın lütfu ile gençliğinde vasiyet nizamına katıldı. Değişik yerlerde cemaat hizmetinde bulundu. Badumali Naroval ilinde Vakent'te dahi Amir halka kaldı. Vakent'in cemaatin sadrı dahi kaldı. Asir-i Rahim Oğla olmak dahi nasip oldu kendisine. 4 oğul ve 1 oğul bırakmıştır. Ve bir damadı Nasim Ahmet Bey Nijerya'da murabbi olarak görev yapıyor. Allah-u Teala merhuma mağfiret eylesin. Bütün bu merhumlerin derecelerini yükseltsin ve sevgilileri arasına katsın. Namazlardan sonra onların cenaze namazlarını, gayb cenaze namazlarını eda edeceğim inşallah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله أكبر.